Publicacion cu nos a buta over di ROB, caminda nos a informa bosonan cu nos a stop e concepto cu tabata tin ROB 2023. Esey tabata un update di ROB cu ta in place awor aki di 2010. Ora nos a drenta como BC, nos a tuma nota cu e concepto 2023 tabata eigenlijk klaar pa worden vastgesteld. Y nos a dicidi, basa riba un par di pregunta y informacion cu nos a haya, pa stop e update aki, pa un par di caso, y mi kier duna un par di ehempel cu nos a papia over di dje. Ora bo bay traha un documento asina importante pa nos isla, paso e ROB e bay stipula unda nos kier bay cu desaroyo di nos isla, e bay bisa ki tipo di cas nos kier bay traha, e bay bisa pa ken nos kier bay traha, e bay defini con nos bay traha cu tur e zonanan importante di nos isla. Anto, ora mi a cuminsa screen e update concepto cu tabata tin, mi a lesa un par di cos pa duna un ehempel over di open landschap, caminda nos a agredi un, sorry, agrega, danki, yuda mi cu e papiamento, caminda nos a agrega un regel cu nos lo por bay traha cas den open landschap. Y ora mi a lesa esey, mi ta hopi importante pa nos tin seguransa, si nos kier bay hasi esey, cu e consecuencianan lo ta pa ecologische y natuurlijke waardes. Y manera nos a skirbi esey awor aki, e lo a forma un, ja, el a forma un peligro di desaroyo cu nos kier bay hasi cu Bonaire. Y p'esey tambe nos a dicidi di stop e procedura aki y nos a dicidi di bay traha un ROB nobo cu lo bay ta mas di focus riba desaroyo di Bonaire den futuro. Kiermen nos bay cuminsa traha un masterplan, un structuurvisie, caminda nos tin research cu por splica di con nos kier hasi cierto cos, na manera mi a duna un par di ehempel: awe nos a crece hopi lihe como Bonaire, si nos bisa nos kier bay traha hopi cas, ta bon pa nos sa pa ken nos bay hasi esey y ki tipo di cas nos mester. Dus esey tabata un di e basenan pakico nos a dicidi di stop e proceso aki y bay cuminsa cu un ROB full di nobo.